Если вы Хула урамӗсен сӑнӗ пӗрмай улшӑнать, анчах та капӑрлатнӑ ҫӗнетнӗ ҫуртсемпе мар. Ӑнсӑртран тӗрлӗ вырӑнта ӳсекен реклама пӗлтерӗвӗсемпе. Куллен пуҫтарни хӑпӑтни те пулӑшмасть пулас. Черетлӗ хут ирӗк илмесӗр ҫакнӑ пӗлтерӳсемпе кӗрешме тухрӗҫ. Рита пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Ҫутӑ юписемпе карта ҫинче, ҫул хӗрринчи ҫуртсем ҫинче час-часах пӗлтерӳ, реклама хучӗсене курма пулать. Анчах та вӗсем саккуна пӑсса ҫакнӑскерсем. Хула администрацийӗнчен ирӗк илмесӗр, патшалӑха пошлина тӳлемесӗр реклама вырнаҫтарма юрамасть. Афиша ҫакма малтанласа хула администрацине ҫырупа тухмалла, кайран ятарлӑ паспорт илмелле. Анчах ҫак йӗркене чылайӑшӗ пӑхӑнмасть. Шупашкарти рекламӑпа ӗҫлекен учреждени ӗҫченӗсем эрнесерен ятарлӑ рейда тухаҫҫӗ, ҫӗршер пӗлтерӳ хӑпӑтаҫҫӗ. Очень просто. Срезаем. И все, и все. Ничего сложного. Ҫакӑн пек ирӗк илмесӗр ҫакнӑ рекламӑшӑн 500 тенкӗрен пуҫласа 20 пинччен штраф тӳлеттереҫҫӗ. Анчах предпринимательсене ку та чармасть. Хуҫисене тупса айӑплама ҫӑмӑл мар. Ҫӗртен пӗрне кӑна явап тыттарма пулать. Хула реклами организацийӗн ӗҫченӗсем афишӑсене тиесе каяҫҫӗ, хаклӑраххисем патне хуҫисем таврӑнма та пултараҫҫӗ. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика.